wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli, amma ba'du. Pertama-tama yang saya hormati yaitu Sohibul Bait, tuan rumah, yaitu Bapak Siswanto sekeluarga, Bapak Haji, Bapak yaitu daripada pengurus taklim, Bapak jamaah taklim Abu Rohmah yang saya tidak sebut satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takjim saya kepada bapak-bapak semuanya. Waalaikumsalam. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam hari ini kita banyak sekali telah diberikan yaitu kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama kenikmatan sehat walafiat, nikmat iman wal Islam. Sehingga kita bersama-sama dapat berkumpul pada malam hari ini di pengajian rutin kita yaitu pengajian taklim Abu Rohmah. Semoga senantiasa kita pada malam hari ini kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabatnya, sampailah kita kepada umatnya yang senantiasa menjalankan sunnah-sunnahnya, sehingga nanti di yaumil akhir nanti mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul ujma dari baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini saya selaku pembawa acara akan membacakan yaitu susunan acara. Acara pertama yaitu pembukaan, kedua yaitu pembacaan hadiah ahli kubur yang akan dipimpin oleh Bapak Rudi. Kedua, berikutnya adalah bacaan Aqidatul Mujmalah oleh Bapak Mulyana. Berikutnya ada maulid Pak Rudi, salawat dustur. Berikutnya nanti ada siraman rohani atau tausiah kajian ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita Kiai Haji Nisar Salim. Insyaallah mereka akan hadir. Itulah susunan acara yang diawali dari pembukaan sampai akhir. Berikutnya marilah bersama-sama kita buka acara ini dengan membacakan Ummul Quran. Semoga kita selalu diberikan keberkahan pembelajaran kita, pengajian kita, mendapatkan pahala berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Berikutnya yaitu pembacaan hadiah ahli kubur yang akan dipimpin oleh Bapak Rudi. Kepadanya dipersilakan. Shallu ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pertama-tama yang kami hormati Sohibul Bait, keluarga besar Bapak Siswanto, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, dimudahkan rezekinya yang banyak, yang halal, yang barokah, yang gunanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kami hormati bapak-bapak hadirin jamaah taklim Abu Rohmah
yang mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takjim saya kepada bapak-bapak semua. Mari kita mulai pengajian kita ini, dan maksud dan tujuan kita tadi sudah disampaikan oleh penata acara Bapak Rohim. Kita langsung aja, saya sebagai pemimpin pembacaan hadiah ahli kubur. Mudah-mudahan apa yang kita baca sampai kepada ahli kubur kita semua. Mudah-mudahan ahli kubur kita semua di kuburnya selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Mari kita mulai dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد لرضا الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأتباعه الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح أربعة خلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر وسيدنا علي رضي الله عنهم أجمعين وسائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء والصالحين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح ولي الله شيخ عبد القادر الجيلاني البغدادي قدس الله سره العزيز وإلى روح ولي الله شيخ محمد سمان يا سمان يا سمان يا سمان يا محدي صاحب الكرامة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Ibu Markimah almarhumah binti Iman Mus, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Darman almarhum bin Arjo, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Dwi Prasetyawati almarhumah binti Siswanto, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Ibu Akhiyati almarhumah binti Darman, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Sabari almarhum bin Darman, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Iksan Ar-Rasid almarhum bin Asyadi, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Mantawiryono almarhum bin Kartodimejo, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbah Iman Mus almarhum bin Abdul Roji, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbah Abdul Roji almarhum bin Adam, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Mbah Arjo almarhum bin Adam, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Eko Muntoro almarhum bin Sa'ad, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Hasan almarhum bin Adam, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Ibu Sumiyem almarhumah binti Martowijoyo, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Jotarono almarhum bir Reso Sentanu, سيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Sri almarhumah binti Iman Mus, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbok Marfuah almarhumah binti Iman Mus, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Marsufi almarhumah binti Iman Mus, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Sarinem almarhumah binti Arjo, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Sadarim almarhumah binti Arjo, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Ibu Nani almarhumah binti Adam, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Sofianto almarhum bin Komaiti, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak Komaiti almarhum bin Arjo Sabi, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Bapak kita Sumati almarhum bin Adam, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbok Suparti almarhumah binti Fulan, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbok Tumina almarhumah binti Fulan, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbah Wiryo Sinem almarhumah binti Fulan, ثم إلى أرواح خصوصا أهل القبور Mbah Wiryo Paing almarhum bin Fulan, ثم سيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mari kita sebutkan ahli kubur kita masing-masing. Tsumma ila arwahi jami'il ahlil kubur.
Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum sayulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Satu suratul Fatihah yang kita khususkan mungkin dari keluarga kita atau saudara kita atau anak kita, tetangga kita yang mungkin sedang sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, dan untuk kita semua mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah, yang gunanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan untuk anak cucu kita yang sedang menuntut ilmu ataupun yang sedang bekerja, mudah-mudahan diberikan kesehatan. Untuk yang menuntut ilmu, mudah-mudahan diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan semua urusannya, dan dijadikan anak cucu kita dijadikan anak yang soleh dan solehah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى رؤي جميع أهل القبور آبنا وآبائنا وأمنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ولمشايخنا ولأستاذنا ولمعلمنا ولقرابتنا ولأصدقائنا ولإخواننا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لرضا الله تعالى خصوصا kubur jamaat alim babur rahmah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنتم بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك
ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمشقناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ينقلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند منظرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلاق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوضه حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أعطنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق علينا نحيا وعليه نموت وعليه نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله والكرامة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين يا ربي بمصطفى ولي مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بمصطفى ولي مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرجي يا رسول الله سلام عليك يا ربي الشأن والكرم يا رسول الله سلام عليك يا ربي الشأن والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه. Baik, alhamdulillah telah selesai kita membacakan hati-hati kubur, yasin, tahlil dan tahmid. Mudah-mudahan apa yang kita baca sampai kepada ahli kubur kita mudah-mudahan mendapatkan rahmat di alam kuburnya dan mudah-mudahan kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jannah. Meningkat acara selanjutnya, mari kita membaca salawat dustur. Mudah-mudahan kita dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad, mudah-mudahan kita kelak mendapatkan syafaatnya dari kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim wajid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala jaini ibadika wa ashrafi ubbadik as'adil arabi wal ajam wa imamil tayyibati wal haram وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي وقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالينا
وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Dari saya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah telah kita bersama-sama mengirimkan hadiah ahli kubur yang dipimpin oleh Bapak Rudi beserta dilanjutkan salawat Gus Dur. Semoga para ahli kubur kita senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan disampaikan doa-doa kita kepada ahli kubur khususon yaitu ahli kubur Saibul Bait dan umumnya kita jamaah taklim. Menginjak acara berikutnya yaitu pembacaan Al-Aqidatul Mujmalah yang akan dipimpin oleh Bapak Mulyana. Padanya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Bapak-bapak, marilah kita bersama-sama membacakan Al-Aqidatul Mujmalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa inna walhamdulillahi qad radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati kiblata wa bil mu'minina ikhwana wa tabara'na min kulli dinin yukhalifu dinal islam wa amana bi kulli kitabin anzalahullah wa bi kulli rasulin arsalahullah wa bi malaikatillahi wa bil qadri khairihi wa syarrihi wa bil yaumil akhiri wa bi kulli ma jaa bihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah ala dzalika nahya wa alaihi namutu wa alaihi nub'atsu insyaallahu minal aminin allazina la khaufun alaihim wala hum yahzanun bifadlika Allahumma ya rabbal alamin.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود الموجود في كل زمان في كل زمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعبود المعبود في كل مكان في كل مكان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المذكور المذكور بكل لسان بكل لسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعروف المعروف بالإحسان بالإحسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله كل يوم كل يوم هو في شان هو في شان لا إله إلا الله لا إله إلا الله الأمان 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 من جوال الإيمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا كم لك علينا من إحسان من إحسان إحسانك القديم إحسانك القديم يا حنان يا حنان يا منان يا منان يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا غفور يا غفور يا غفار يا غفار اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وآله وآله وصحبه وسلم وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Demikianlah, mohon maaf jika terjadi kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih pada Bapak Mulyana yang telah memimpin pembacaan Al-Aqidatul Mujmalah. Semoga kita para jamaah selalu ditetapkan iman Islam kita dan akidah kita sebagai umat muslim. Semoga kita diberikan ketetapan iman Islam kita. Ahlan wa sahlan bil khair, sabahul khair Pak Kiai. Selamat datang kepada Kiai Ustadz Bisar Salim yang telah berada di tengah-tengah kita, yaitu yang akan menyampaikan yaitu tausiah atau mutiara-mutiara ilmu pada malam hari ini. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Ta'ali Ustaz, ijlis. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir rabbi timmim bil khair. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Sohibul bait Bapak Siswanto beserta keluarga yang saya hormati, pimpinan Majelis Taklim Babur Rahmah, segenap para asatiz, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sampai pada malam hari ini Allah masih berikan nikmat, turunkan rahmat, curahkan taufik dan hidayah buat kita semua, sehingga kita sama-sama bisa melangkahkan kaki kita menuju tempat ini dalam rangka kita senantiasa bersilaturahim dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga persaudaraan kita semakin kuat, keimanan kita dan ketakwaan kita semakin melekat, dan akidah kita semakin mantap. Dan pada gilirannya ketakwaan yang kita dambakan senantiasa berada dalam bimbingan dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Sering saya sampaikan, gak semua orang yang diberikan kesehatan bisa mensyukuri nikmat sehat. Karena ini sudah diprediksi oleh Rasul. Apa yang beliau katakan? Nikmatani maghbunun fihi makasiru minan nas. Ada dua nikmat yang manusia sering lalai, sering abai, yang banyak lupa untuk disyukuri oleh manusia itu sendiri. Apa itu? Yang pertama as-sihah, yaitu nikmat sehat. Dikasih sehat, dikasih sakit, ngeluh sama Allah Subhanahu wa taala. Giliran dikasih sehat, lupa sama Allah Subhanahu wa taala. Padahal taklim itu sebetulnya sesuatu yang teramat penting buat kita. Maka taklim sering saya katakan jangan sampai hanya waktu sisa, tetapi kita harus mensisakan waktu buat taklim. Sehingga apapun yang terjadi, kita selalu berusaha untuk meluangkan waktu kita, menyempatkan diri kita. Selagi kita masih sehat, selagi kita masih kuat. Kadang-kadang waktu masih sehat, mata masih melihat dengan jelas, kita lupa. Telinga masih bisa mendengar dengan baik, kita lupa. Lisan kita masih bisa mengucap dengan fasih, kita juga lupa. Tapi setelah mata kita sudah mulai rabun, telinga kita sudah mulai kurang pendengarannya, lisan kita sudah mulai keluh, baru kita berusaha untuk mengingat pengajian. Bukan tidak boleh, tapi sesungguhnya ada nilai yang kurang dari hasil maksimal yang kita dambakan. Ini mumpung kita masih sehat, ya alhamdulillah kan kita udah rata-rata ABG semua nih. Ya, angkatan Ba'da Gocap yang udah bisa merasakan dulu waktu saya masih sehat, sekarang sudah mulai kendor onderdilnya. Kena asam urat, kena rematik, matanya udah mulai kurang penglihatan. Ini kan agak sudah
tidak senikmat dulu. Andainya dulu waktu saya masih muda, saya masih sehat, saya masih kuat, saya manfaatkan dulu buat beribadah. Masya Allah. Yang kedua yang sering manusia lupakan itu atas nikmat yang Allah berikan adalah nikmat kesempatan. Dulu waktu kita masih sempat, kita abai. Sekarang mulai sibuk. Ya, kita sibuk. Kadang-kadang enggak sibuk, dibuat-buat sibuk. Nah inilah yang sering terjadi pada kita. Bapak, saudara jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan malam hari ini saya ingin menyampaikan, mudah-mudahan ini sebuah ingatan buat kita. Tadi katakan oleh Pak Rohim, mutiara hikmah. Yang nyampein bukan saya mutiara hikmahnya, tapi ini adalah dari ulama. Saya tinggal bacain aja. Mudah-mudahan bermanfaat, masuk ke dalam relung hati saya, hati kita semua, sehingga kita bisa membedakan mana yang harus kita perjuangkan, mana yang harus kita tinggalkan. Di sini di dalam kitab Nashihul Ibad, makalah yang ke-28 dicatatkan An Hatim, ya, An Hatimil Asam rahimahullahu annahu qala, dari Syekh atau Imam Khatim Al-Asam rahimahullah, beliau berkata, man sarrafa arba'an ila arba'in wajadal jannah. Apa artinya? Pokoknya begitu dah. Ya. Siapa yang mengalihkan 4 hal menuju 4 hal, ya, mengalihkan 4 hal menuju 4 hal. Artinya sesuatu yang kita kerjakan kita alihkan. Dari pekerjaan 4 ini kita alihkan ke pekerjaan yang 4 lagi. Maka niscaya ia telah menemukan surga. Ya, janahnya doang ya. Alhamdulillah itu juga. Kalau kita enggak ngaji kita enggak tahu janah apaan. Ya Pak ya. Alhamdulillah masih ada berkahnya kita ngaji. Ya. Kalau kita enggak ngaji kita enggak tahu. Jadi kalau kita mengalihkan 4 hal menuju 4 hal ini akan kita rasakan atau kita menemukan surga. Nah, sebelumnya kita kenalan dulu siapa sih Hatim Al-Asam itu? Ya. Hatim Al-Asam itu adalah seorang ulama, ya, yang dia adalah ulama sufi. Dia ahli juhud. Dan dia berada pada generasi tabi'in. Artinya generasi tabi'in itu ada generasi setelah sahabat. Generasi sahabat itu adalah orang-orang yang bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Generasi bawahnya namanya tabi'in. Kita kan kalau lagi mau baca Fatihah suka doain tuh, ya. Sahabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in, ya. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kan kadang-kadang kita baca gitu. Artinya tabi'in itu adalah orang yang hidup setelah Rasulullah, setelah sahabat. Ya. Kemudian setelah hidup, orang yang hidup setelah tabi'in namanya tabi'it tabi'in. Ya. Itu. Dan ini Imam Hatim Al-Asam wafatnya pada 237 Hijriah atau pada bulan Masehinya tahun 851. Berarti sekarang sudah 1175 tahun dia wafat. Nah, salah satu yang kita kenal, kenapa dia masih diingat oleh orang-orang sekarang? Inilah yang sering disebut dengan panjang umur. Kan?
Panjang umur itu bukan umurnya yang panjang, tapi dari kebaikan-kebaikan yang dia lakukan, kebaikan-kebaikan yang dia perbuat, usianya boleh habis, tapi umur kebaikannya terus dikenang oleh orang. Nah, makanya kita jangan sombong kalau kira wah saya mah panjang umur saya panjang 100 tahun, 200 tahun. Apa artinya? Hidup panjang dalam usia, tapi pendek dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Ada orang yang panjang umur, tapi sedikit ketaatannya. Ada orang yang pendek umurnya, tapi panjang ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini Imam Hatim al-Asam ini luar biasa. Para pendahulu kita itu luar biasa, dikenangnya sampai sekarang. Tapi walaupun dikenang itu, dikenangnya dalam kebaikan, jangan jadi Fir'aun. Fir'aun kan dikenang juga, tertulis dalam Al-Quran, tapi catatan kehidupannya, catatan sejarahnya adalah kejelekan, keingkaran dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kayak kita misalnya Nisar, umur 60 tahun. Hebat sih, bangga 60 tahun. Cuman baok, boat, wah, repot udah urusannya begitu. Ya, tukang mabok, tukang boat, tukang madon, ya, kata orang Pak Sisma, Pak Sisma paham. Ya, itu kan bahaya. Kenapa? Kita kepengen boleh usia kita mungkin 30-40 tahun, tapi catatan kebaikan kita dikenang orang sampai ratusan bahkan ribuan tahun. Ini Bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa itu Imam Al-Hatim? Ya. Dia adalah seorang ulama yang berasal dari, kalau negeri sekarangnya namanya Afghanistan. Nama aslinya adalah Abu Abdurrahman Hatim bin Unwan. Dia dikenal luas berkat kisah akhlaknya. Nah ini karena akhlaknya kan. Dia dikenal oleh orang itu karena akhlaknya yang luar biasa. Yang mulia dan kebijaksanaannya. Ada sejarah dari Imam Al-Khatim ini. Kenapa sih dia disebut Al-Asam? Mungkin kita udah pernah dengar, ada yang sudah dengar, ada yang belum dengar. Ya. Kenapa dia disebut Al-Asam? Satu ketika dia kan melayani umat itu bukan hanya ketika diminta suruh datang ke sana, suruh datang ke sini aja. Dia buka pelayanan terhadap umat itu kapan saja, 24 jam. Ini luar biasa. Beda sama ulama-ulama yang bukan, saya nggak sebut ulama, kalau kadang-kadang orang-orang yang masih bisa manggung ya dengan nominal disebutkan itu repot. Beliau tidak. Memang benar-benar menjadi pelayan umat. Sebetulnya seorang dai, seorang ulama itu pelayan umat. Ya. Kemudian satu ketika ada seorang perempuan ingin, kalau kayak sekarang Mama Dede lah, curhat dong gitu ya. Mencurahkan problemanya, perjalanan kisahnya itu dicurahkan sambil ingin mendapatkan nasihat dari Imam Hatim. Kemudian sambil perjalanan cerita atau kisah itu disampaikan, tiba-tiba kalau bahasa orang kampung kita, nih perempuan perutnya melebek. Nggak tahu habis makan ubi apa habis makan apaan, kita nggak tahu. Saking lamanya cerita sambil bercerita, perutnya makin tidak nyaman, tidak enak, dan akhirnya nggak ketahan. Ada keluar angin tapi tidak sopan. Kan keluar angin ada yang sopan tuh. Ya, tiba-tiba nggak ada suaranya, tahu-tahu yang kita tahu tinggal baunya doang gitu, ya kan? Nah ini enggak keluar bersuara, kemudian merah muka si perempuan tersebut, tapi Imam Hatim santai aja, ya. Kemudian banyak orang yang mentertawakan dia, tapi Imam Hatim diam aja. Ini
Belajar akhlak namanya. Kenapa dia diam aja? Karena dia nggak mau membuat orang lain itu jatuh mentalnya karena dia ikut tertawa. Atau setidaknya kalau model saya itu saya jeguk di kepalanya, ngentut di depan saya. Tapi Imam Khatib enggak, karena dia berakhlak. Enggak pengen menjatuhkan mental orang lain di depan orang banyak. Imam Khatib diem, diceritain dia diem aja, orang-orang pada ketawa dia diem aja. Akhirnya dia tanya, sudah selesai? Kata si wanita sudah. Kemudian, hah? Nah dia pura-pura. Akhirnya disitulah Imam Khatib Al-Asam itu artinya dia dianggap Imam Khatib yang tuli. Padahal dia dengar normal. Cuma karena tidak ingin menjatuhkan mental orang lain, dia pura-pura menjadi orang tuli, orang yang budak. Nah kita bisa nggak kayak gitu sampai bisa begitunya untuk menjaga harkat dan martabat orang lain. Itu tentang kisah perjalanan sejarah Imam Al-Khatib. Banyak hikmah-hikmah yang bisa kita dapatkan dari pelajaran jalan hidup beliau. Nah, tadi saya sampaikan dari Imam Khatib ini siapa yang mengalihkan 4 hal menuju 4 hal, maka dia menemukan surga. Artinya bukan ketemu sama surga, tapi sudah merasakan sebuah kedamaian, sebuah kenyamanan, ya. Karena surga itu indahnya tidak terbayangkan oleh manusia. Ya, dikatakan mala ainun ra'at wala ujunun sami'at wala khatara alal qalbil bashar. Cari artinya sendiri. Ya. Apa kata beliau? Yang pertama adalah an-naumu ilal qabri. Orang yang mengalihkan tidur menuju kubur. Ini kalimatnya pendek tapi dalam. Ya. Orang yang mengalihkan tidur menuju kubur berarti dia sudah menemukan surga. Kenapa? Tidur itu kan hawa nafsu kita, keinginan kita. Kita pengennya kalau malam itu tidur, kemudian kita alihkan tidur kita, kemudian kita bangun, setelah itu kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ini ya, kalau kita sadar ya, kita enggak terlena dengan urusan-urusan dunia terutama tidur, kita segera beralih untuk bangun di sepertiga malam untuk beribadah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kubur itu adalah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-qabru awwalu min manazilil akhirah. Kubur itu adalah tempat pertama sebelum akhirat. Kubur itu tempat pertama sebelum akhirat. Wa akhiru min zillin min manazilid dunya. Dan tempat terakhir kehidupan dunia. Jadi setelah kita mati kita masuk kubur, tapi setelah kita masuk kubur kita belum masuk akhirat. Makanya disebut alam barzah. Nah di alam barzah inilah kita nanti bagaimana prosesi kita. Sering dikatakan alam barzah adalah miniatur akhirat kita. Ya, kalau kita mau ke Indonesia kan kita nggak perlu kelilingin Indonesia, cukup ke Taman Mini. Miniatur, oh ini Kalimantan, ini Sulawesi, ini Jawa, ini Sumatera, ini Papua. Udah tahu kita dari situ. Itu miniatur. Begitu juga barzah. Barzah adalah miniatur akhirat. Ketika kita di barzah penuh kenikmatan, maka di akhirat kita akan mendapatkan kenikmatan. Makanya orang yang masuk alam barzah itu sering didoain kan.
Banyak doa dipanjatkan, mudah-mudahan diampuni dosanya, diterima amal ibadahnya. Kuburnya Allah jadikan taman dari taman surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau di kuburnya sudah merasakan nikmat seperti taman surga, maka di akhirat nanti dia hidup di dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ketika di alam barzahnya, siksa demi siksa yang dia dapatkan, maka di akhiratnya nanti dia akan mendapatkan siksa demi siksa juga yang disebut dengan nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, maka dari itu kita mempunyai kesadaran sekarang. Apa yang kesadaran yang harus kita lakukan? Ketika nanti kita meninggal dunia, ini terbagi-bagi. Terbagi siapa? Pertama, yaitu milik Allah. Yang kedua, milik cacing tanah. Yang ketiga, milik kita. Apa yang menjadi milik Allah? Yang menjadi milik Allah itu adalah ruh kita. Jadi tubuh kita yang ada sekarang ini terdiri dari 3/3. Ya, ruh kita nanti menjadi milik Allah, akan kembali. Makanya pas orang meninggal, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, tuh. Kembali kepada Allah. Kemudian yang kedua, menjadi milik kita. Apa milik kita? Amal kita. Selagi kita hidup, berbuat kebaikan, beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sering ngumpul sama orang-orang soleh, sering bergaul dan silaturahim, bersodakoh segala macamnya, itu adalah milik kita. Mana yang menjadi milik cacing tanah atau belatung? Tubuh kita. Cuma sekarang dalam perjalanan hidup kita, kita sering tertipu. Kita terpedaya. Yang kita urusin yang bakalan jadi milik cacing tanah. Betul nggak, Pak? Udah betulin aja. Ya kan? Pengen kelihatan cakep, laki-laki pengen kelihatan gagah dan tampan. Ya? Beli baju yang harganya mahal. Pakai jas, pakai segala macamnya, ngurusin mukanya juga sampai ratusan bahkan jutaan. Apalagi perempuan. Belum bedak siangnya, belum bedak malamnya, belum bedak segala. Urusan muka aja itu udah mahal harganya. Padahal urusan muka, urusan tubuh ini adalah urusan cacing tanah. Kalau sudah mikirin cacing tanah, kata cacing alhamdulillah, ini masih kencengan dikit nih. Ya, kata belatung alhamdulillah. Ya. Ini di dunianya pakai make up mulu. Ya kan? Tapi kadang kita lupa. Padahal sering saya sampaikan dalam bahasa kutipan saya. Ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Dan ada yang harus kita pertanggungjawabkan atas perjalanan hidup kita. Kita lupa. Padahal Allah ciptain kita bukan disuruh main cakep-cakepan. Allah ciptakan kita bukan disuruh main gagah-gagahan. Allah ciptakan kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi buruan kita, ngapain kita hidup tidak mempersiapkan kubur? Siapin kubur kita. Ya kubur mah, mati mah kita nggak usah nyiapin lubang kuburannya, Pak. Karena ketika kita udah mati ntar juga ada yang ngurusin. Ya, kadang-kadang sering saya sampaikan, kita mah sering takut sama mati, enggak takut setelah mati. Ya, kalau orang takut dengan setelah mati, nih majelis-majelis kayak gini penuh. Masjid-masjid penuh orang beribadah. Cuman kalau giliran sakit dikit dia bingung, ya kalau udah begini jangan-jangan mati. Takut sama matinya, padahal lebih parah lagi kalau hidupnya nggak pernah ibadah, setelah mati masuk alam barzah yang tadi saya katakan miniatur akhirat adalah bagaimana kita di saat itu.
Yang ibadah aja belum tentu masuk surga. Ya kan? Ini bukan melemahkan. Yang ibadah belum tentu masuk surga, apalagi yang enggak ibadah. Yang duduk di majelis taklim aja belum tentu masuk surga. Bagaimana yang enggak pernah duduk di majelis taklim? Karena ada orang ibadah enggak tahu ilmunya. Bagaimana ibadahnya diterima? Ada orang yang duduk di majelis taklim cuma pelangak-pelongok doang, hokcai, melohok sambil ngacai. Ya kan? Cuman begitu. Masih lumayan. Ya kan? Masih lumayan. Ini yang saya sampaikan Bapak, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. An-naumu ilal qabri. Menukar, mengalihkan tidur menuju kubur. Siapin tuh, yuk sama-sama. Jangan bilang ntar saya juga mati mah ditahlilin. Emang Pak, kalau kita mati, orang pasti banyak yang datang. Tapi kan kualitas orang yang datang tergantung bagaimana hidup kita. Bener gak? Tergantung bagaimana hidup kita. Bajingan aja mati, banyak yang datang. Tapi yang datang siapa? Ya bajingan juga. Ya kan? Ini mah bukan lagi mojokin seseorang, tapi enggak. Tapi buat koreksi kita. Tapi kan kita pengen yang datang ke tempat kita bertakziah orang-orang berkualitas. Yang mendoakan kita adalah orang-orang yang berkualitas. Yang menyolatkan kita adalah orang-orang berkualitas. Artinya kualitas iman dan takwanya tidak diragukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ngomongin mati aja udah lama nih Pak. Jadi menuju kubur. Jangan anteng aja. Kita kadang-kadang dibangunin sama Allah. Kita gak sadar Allah bangunin kita jam 3. Tiba-tiba kita digigit nyamuk. Pas nyamuk udah merah. Kita tepok. Masih ngusek-ngusek nyamuk. Kita komentar tuh. Masya Allah nyamuk. Pemerah kita berdarah banyak banget. Padahal itu Allah lagi bangunin kita. Udah jam 3 tuh, lihat tuh. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Segera bertahajud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang mungkin juga pas tengah malam, sepertiga malam akhir. Enggak apa perut kita mules. Kadang-kadang kita, gue lagi tidur enak-enak segala mules lagi. Padahal itu Allah lagi bangunin kita. Bangun ibadah. Jangan merem mulu. Tukar tidurmu untuk menuju kubur. Nih. Yang kedua, wal fahri ilal mizan. Yaitu meninggalkan, mengalihkan kebanggaan diri menuju timbangan. Apa sih menuju timbangan? Hubungannya apa sama timbangan? Ya. Artinya adalah meninggalkan sikap sombong. Kita kan kalau lagi hidup, lagi jaya, kadang-kadang sombong. Dikasih harta, dikasih pangkat dan jabatan, enggak ada syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Duit udah banyak, pangkat udah tinggi, masih ngumpetin emas batangan. Ya kan? Masih korupsi. Ya kalau model korupsinya model-model kita. Ya kan? Ini mah korupsinya habis-habisan. Nah, ini meninggalkan kesombongan. Karena sesungguhnya harta yang kita miliki itu nanti akan dipertanggungjawabkan di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang sombongnya pakai cerita lagi sama orang. Ya kan? Baru beli motor baru, sombong. Ya, alhamdulillah. Orang-orang mau pada ngredit motor, saya mah baru aja cash saya beli. Sombong. Merasa bangga, padahal semua nanti apa yang kita miliki dipertanggungjawabkan di mahkamah Qadir Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa taala. Pak, kalau kita ambil analoginya begini.
Apaan sih analogi, saya kagak ngerti. Pokoknya yang begitu dah. Perumpamaannya, kita belanja di swalayan. Pak Siswanto, maaf. Ya, belanja di swalayan. Cuman beli odol doang, atuh. Kira-kira lama apa enggak? Kagak, cuman ngambil odol. Ada kartunya enggak? Enggak ada. Ya udah bayar 15.000, selesai. Tapi kalau belanjanya habis-habisan, 3 troli misalnya, kemudian itu di kasir juga pasti lama. Orang udah pegal, nungguin yang di belakang antri, pinggangnya udah panas, udah kesel, pengen marah-marah. Emang belum selesai? Ya kan? Sama nanti di akhirat begitu, ketika di yaumil hisab, kita akan dihisab dalam pertanggungjawaban kita menyengkismin. Bentaran. Tapi giliran yang hartanya banyak, nggak pernah sodakoh, nggak pernah infak, nggak pernah dibelanjakan di jalan Allah. Harta maka nanyanya 2. Dari mana kita dapatkan dan kemana kita belanjakan. Tapi kadang-kadang kita sombong ya. Dan ada panitia maulid datang udah bawa map dari jauh. Kita ngintip, wah baru mau buka pintu, wah panitia maulid tutup lagi pintu. Padahal itu sesungguhnya orang sedang berbuat baik sama kita agar kita berinfak, bersodakoh. Kalau kita nganterin mah boro-boro. Ada orang datang ke rumah kita, kalau kita nggak mau ngasih juga kita kasih senyum itu jadi sodakoh. Ada yang ada WA kayaknya kelamaan nih. Ya, itu. Jadi kita harus mengalihkan kebanggaan diri kita menuju timbangan, menuju hisab. Artinya kita akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Timbangannya adalah mizan nanti. Ada yaumul mizan di akhirat nanti. Ya. Kemudian yang ketiga adalah warrohata ila sirat. Yaitu mengalihkan rasa enak menuju sirat. Sirat itu adalah jalan yang lurus. Sesuatu yang enak itu adalah hiasan-hiasan kehidupan kita yang menggoda nafsu kita. Ya, sehingga kita lupa untuk menuju jalan yang lurus. Sekarang kita ngambil sesuatu yang haram, rasanya nikmat-nikmat aja. Kita memakan makanan yang batil, rasanya nikmat-nikmat aja. Kalau ada yang seperti itu dalam diri kita, segera beralih menuju ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir, udah ditungguin nih, udah terakhir. Kapan kelarnya sih, lama banget. Ya. Kalau giliran saya perasaan lama banget ya Pak. Lama banget. Kalau giliran orang-orang, giliran ustadz yang lainnya, 10 menit kelar. Saya memang nggak tahu dah emang bisanya segitu. Ya. Dan yang terakhir adalah wasahwata ilal jannah. Nah, surga lagi nih. Ya Pardia. Ya. Pokoknya wasahwata ilal jannah. Yaitu mengalihkan hawa nafsu menuju surga. Hidup kita ini kadang-kadang dipenuhi hawa nafsu. Tapi kalau kita memperturutkan hawa nafsu, biasanya kata Allah, innan nafsa la amaratam bisu. Sesungguhnya hawa nafsu yang diperturutkan itu sering menghantarkan kita pada keburukan. Tuh. Jadi bukan kita nggak boleh nafsu. Pak Rudi kalau udah nggak punya nafsu repot. Kalian ngelihat bininya kagak nafsu, gue udah katanya. Ya. Nafsu itu adalah nafsu yang kita miliki dan harus terkendali. Ya. Tuh. Kenapa? Karena memang kata Rasulullah dalam sabdanya, hujibatun nar bisahawati wa hujibatul jannah bil makari. Hijabnya neraka itu dengan hawa nafsu. Ya. Kalau kita bongkar hijab itu, misalnya kita dialing-alingin nih, ini hijab misalnya.
hijabnya neraka itu dengan hawa nafsu. Kalau kita buka hijab itu, berarti kita sudah memperturutkan hawa nafsu kita dan kita akan terjerumus ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi hujibatul jannah bil makari, hijabnya surga itu dengan sesuatu hal yang enggak kita sukain. Ya. Ini kalau tempat ini kan tempat kita taman surga. Ya kan? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza marartum birriyadil jannah farta'u." Kalau kalian melewati taman surga, singgah. Kata sahabat, "Wa mariyadil jannah ya Rasulullah." Apa itu taman surga? Emang kira-kira ada taman surga di dunia? Ada, kata Rasulullah. Apa itu? Majalisul ilm. Majelis ilmu. Ini taman surga. Cuma orang banyak yang gak mau membuka hijab taman surga. Gak mau membuka hijab surga. Apa? Karena hijab surga itu sesuatu yang gak kita sukai. Emang orang ada yang resep sama sholat? Kagak apa rata-rata. Ya, kalau bukan dia sadar atas keimanannya dan kesadaran dia untuk beribadah kepada Allah, males. Ya buktinya banyak, orang yang rajin sholat juga, tar dulu. Ya kan? Puasa, emang enak puasa? Orang mana yang bilang puasa itu enak? Yang bisa mengatakan enak karena ada iman di dalam diri kita. Tuh. Jadi semua ibadah-ibadah itu adalah hijabnya surga. Sesuatu yang tidak kita sukai, maka harus kita sukai. Menjadi cinta kita, menjadi suka kita kepada hijab itu, kita buka hijabnya dan kita temui. Maka kita menjadi penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Ini yang saya sampaikan. Jadi siap-siap alihkan tidur kita menuju kubur. Yang kedua, alihkan kebanggaan kita terhadap dunia, kebanggaan diri kita menuju timbangan Allah Subhanahu wa taala, dan alihkan rasa enak menuju sirat, dan terakhir alihkan hawa nafsu kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Kalau ini sudah dapat dalam diri kita, maka kita sudah bisa menemui surga. Artinya walaupun kita belum tentu sebagai penghuni surga, tapi kita sudah merasakan kenikmatan-kenikmatan surga yang ada di dunia. Ya. Itulah yang disebut dengan apa? Nikmat surga. Ya. Surga dunia. Kan ada lagunya tuh ya, Pak? Ada kan lagunya? Alangkah indahnya dunia kurasa. Tuh, sesuai sama umur, Pak. Jadi yang hafal sesuai sama umur. Pasti yang tua ya udah hafal. Makasih, mohon maaf atas segala hilap dan kata-kata yang kurang berkenan. Jangan ngambek ah. Saya memang begitu, jadi kadang-kadang ngomong benar-benar tahu ujungnya ada yang nyelekit dikit. Hampura, mohon maaf. Mudah-mudahan tidak jadi sakit hati, tapi mudah-mudahan jadi berkah buat kita semua. Dan silaturahim kita semakin kuat, persaudaraan kita semakin melekat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah telah disampaikan yaitu Mawjudul Hasanah, atau yaitu inspirasi dan motivasi kita. Mudah-mudahan kita dapat menerimanya dan dapat mengaplikasikan atau memanfaatkan atau menggunakannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Terima kasih kepada Pak Kiai Nisar Salim, Ustaz Nisar Salim. Dilanjut yaitu pembacaan doa terakhir penutup oleh Bapak Junaidi. Kepadanya dipersilakan dengan segala hormat. Terima kasih kepada pembawa acara. Mari kita berdoa bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan pada malam ini, mudah-mudahan kita diberikan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dan ahli kubur para sepuh mudah-mudahan diberikan tepatnya ridha min riyadil jannah,
dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Falakal hamdu ya ma'bud. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awalin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina rasulillahi ajmain. Amin amin ya Allah rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi ma'azida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal wa azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunzina biha min jamil awali wal afat wa taqdillana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfauna biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat wa ba'dal mamat innahu sami'un qaribun mujibun da'wati ya qadiyal hajat innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal as-sawabah ma qara'na minal qur'anil azim wa ma halalnahu min la ilaha illallah wa ma sabana min subhanallahi wa bihamdi wa ma sallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis hadiyatan minna wa silah fadlika nazilah nuqadimuha nuqadiha illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa irawihi ali kulli minhum wa sahabati ajmain summa ila ruhi ulama amilin wa awliya'i wa salihin summa ila ruhi minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan ila ruhi keluarga besar almarhum Bapak Siswanto. Ausil Allahumma sawaba zalika mina ilaihim. Allahumma jalahu izaballahu minan nar wa sidralahu minan nar wa fida'allahu minan nar wa fika kallahum minan nar. Allahumma firlahum warhamhum wa afi'i wafu anhum. Allahumma qabrahum radha min riyadiz zanna wa ja'al kubrahum hafaratan min hafaratan nirra. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Rabbana bilan innaka raufur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka sami'un alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal nikmah wa abwabal rizki wa abwabal quwati wa abwabal sihati wa abwabal salamati wa abwabal afiyah wa abwabal jannah. Allahumma afina min azabi dunya wa azabil akhirah wa bil qur'anil azim wa nabika dunya wa azabil akhirah. Ghafirullah lana rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawin alaina fi sirakatil maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yansifun wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka berakhirlah setelah doa ditutup dari awal saya ke akhir. Semoga dari awal saya ke akhir kita mendapatkan barokah beserta ilmu-ilmu yang kita dapat. Oleh karena itu saya selaku pembawa acara, saya mohon maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.